Сунтаарга быйаҥнаах сайын ааһан тыа хаһаайыстыбатын салаатыгар үлэ түмүктээх буолла. Быйылгы былаан ынах сүөһү, сылгы кыстыгын, итиэннэ тыа хаһаайыстыбатын бородууксуйатын бэлэмнээһин боппуруостарынан улууска тустаах төгүрүк остуол буолла. Ольга Захарова кэпсиир. Тыа хаһаайыстыбата айылҕаттан быһаччы тутулуктаах, өскөтүн ынах сүөһүгэ быйылгы кыстык табыгастаах буоллаҕына, сылгыга ыарахан буолар чинчилээх. Быйыл кураан дьыл буолан Кэнчээри кыайан үүммэтэ уонна тэллэйбит кыайан үүммэтэ. Онон сылгы кыайан уойбата. Итини тэҥэ эрдэ тоҥоро илигинэ хаар түһүүтэ эмиэ хаһыы аһылыгын аһыйта диэн сылгыһыттар этэллэр. Онон билигин эрдэ сылгыны аһылыкка киллэриэххэ наада диэн этэбин. Ити уонна да атын кыһалҕалар инники соруктар тустарынан төгүрүк остуол тула киэҥ кэпсэтии тардылынна. Сунтаар совхозка отучча сыл агрономнаабыт үлэ бэтэрээнэ Елена Сидорова улуус киинин бэйэ бородууксуйатынан хааччыйарга Дорбай бааһынатын сөргүтэр наадатын туруорсар. Ылтуо дуу, звено дуу тэрийэн хаппыыста үүннэрэллэрэ буоллар диэмэ баҕалаахпын. Бу салааҕа сыраларын биэрэн үлэлээбит бэтэрээннэргэ уонна быһаччы үлэлии сылдьар дьоҥҥо наҕараадалары туттардылар. Кинилэр ортолоругар Сырдык аартык кооператив ыанньыксыта Галина Назарова эмиэ баар. Түөрт буолан үлэлиибит, биир холбуйааччылаахпыт. Уонна киһи үлэлиэн сөп, хамнас аахсабыт, инньэ сүүрбэттэн үчүгэй үлэлээтэххинэ, төһө баҕарар үүтү ыатаххына элбэх хаччыны аахсаҕын. Идэһэ кэмэ буолан баай-талым быыстапка-дьаарбаҥкаҕа туох суоҕай диэбит курдук, ол эрээри сыана үүнэ-тэһиинэ суох барбыта киһи хараҕар быраҕыллар. Арыылаах нэһилиэгиттэн Павловтар чааһынай хаһаайыстыбалара биэ кымыһыгар тиийэ үрүҥ ас арааһын астыыллар. Үрүҥ аһынан куорат дьонун уонна улуус олохтоохторун хааччыйар биһиэхэ үрдүк дьол буоллаҕа дии. Мин дьиэбэр астыыбын домашний переработканнан паровой ууга оргутаммын кымыспын, күөрчэхпин уонна чобу чохооммун, творожная массабын барытын оҥоробун. Биэс гаалаах эргэ дикорос олордор былааннаахпын. Моонньоҕон, хара хаптаҕас, кыһыл хаптаҕас. Тоҕо диэтэххинэ айылҕаҕа бүһүтэн эрэр уонна уонна Буһунтаар улууһугар дикорос завода аһыллан эрэрин эбээстээн пособное хаһаайыстыба курдук буолуохпун баҕарабын. Сайыҥҥы оттооһуҥҥа республикатааҕы күрэхтэһии түмүгүнэн Сунтаарга кэлбит саҥа техника сертификаттарын Кириэстээх Күндэйэ уонна Матис хаһаайыстыбалара ылан үлэ дьонун үөрүүтэ улахан. Ольга Захарова, Михаил Сипсэп, Саха телевидениетэ, Сунтаар.